Thuphon bung 16, chang 1na pat chang 21 chan. Athupi: Pathen lunghanna khon ho. Chang 1. Chujouvin houin sunga kon chun vantil sagi ho jah a, nangho cheuvin lang Pathen lunghanna sumlheng sagi chu vannoi leiset chunga gabung lhauvin, tia hasap tah a kisam aw kajan ahi. Chang 2. Hichun vantil amasapen chu achen, vannoi leiset chunga asumlheng chu abung lhatan ahi. Hichun sahem melchihna nei le alim houva chibai boh miho ti chunga chun nat hoisetah tina achutan ahi. Chang 3. Chuin vantil anina chun twikhanglen a asumlheng abung lhan ahile, hichu mithi thisan bangin thisan asoh tan ahi. Chule ganhing jouse, twikhanglen a cheng jouse abonchan athigam tan ahi. Chang 4. Chuin vantil athumna chun luidung le twinah ho jouse a asumlheng abung lhan ahile, hichun hichu thisan asoh tan ahi. Chang 5. Chuphat chun twi vantil chun hitia asei kajai: Nang auma aumsa, chule thengtah dihtah nahi. Hicheng jeh a chu nangman hitia hi thu natan ahitai. Chang 6. Ajeh chu amahon mitheng ho le themgao ho thisan ana so ahi. Hijeh a chu nangman jong amahon adon dinguva thisan napeh ahitai. Hichu amaho chandol tah ahi, ati. Chang 7. Chujou chun maichamin hitia asei kajan ahi: Ahi, Pakai Pathen, hatchungnung, nangma thutan vaihom chengse hi akitah in chule adih soh keije, ati. Chang 8. Chuin vantil alina chun nisa chunga asumlheng abung lhan ahile, hichun miho chu mija asahgop dingin thuneina apetauvin ahi. Chang 9. Chuin miho chu asajap jappi chun asanggop tan ahile, hiche suhgentheina sagi chunga thunei Pathen min chu ataitomun, aloupina chu vahchoi dingin alung aheipouvin ahi. Chang 10. Chuin vantil angana chun sahem laltouna chunga asumlheng abung lhan ahile, hichun agamsung mu athim soh tan. Chule amaho chun anat thoh lel jeh un alei apet tauvin ahi. Chang 11. Chule anat thoh gim u le atina thoh lel jeh u chun vana Pathen ataitomun, achonnau athilbol uva konin alung aheipouvin ahi. Chang 12. Chuin vantil agupna chun Euphrates luipi a asumlheng abung lhan ahile, hichun nisona lama kona hung ding lengho dinga lampi gotsa aum theina dingin, chuche luipi dungtwi chu akangtan ahi. Chang 13. Chuphat chun dragon kamsunga kon le sahem kamsunga kon chun uphoh tobang lhagao boh thum ahung doh kamun ahi. Chang 14. Hiteho chu thilhaho lhagao ahiuvin, melchihna kidang dang vetsah ahiuve. Amaho chun ima jouse bolthei, Hatchungnung Pathen nikho loupi chungnung nia galsat dinga vannoi leiset pumpia lengho kikhopsah dinga amaho henga chu chea ahiuve. Chang 15. Veuvin, keima gucha bangin kahunge. Koi hile kihong jinga sago a aumna ajachat kiphon louna dinga aponsil kivet phat jinga chu anunnom ahi, ati. Chang 16. Chuin amaho chun Hebrew paova Armageddon atiu mun laija chun amaho chu akikhopsah tauvin ahi. Chang 17. Chuin vantil sagina chun vanlaijola asumlheng abunglhan ahile, hichun houin-a kon le lahtouna a konin akichai tai, tin aw sangtah ahung soh in ahi. Chang 18. Hichun kol aphen, aw agingin, van agingin ahitai. Chule vannoi leiset chunga mihem umtil a pat chutobang lingpi kihot khalou hel, hitobang tah chun ling akihot tan ahi. Chang 19. Hichun khopi chungnung chu hop thum akiso tai. Chule chidang namdangte khopi chengse chu achim lhagam tan ahi. Chule Pathen lunghan chungnungna lengpi ga jukhon chu pe dingin Babylon khopi chungnung chu Pathen anga geldoh jingin aumtan ahi. Chang 20. Chule twikol gam jouse ajam mang gam tan, mo le lhang ho jong akiholmo tan ahi. Chang 21. Chule mi chunga vana konin agih talen khat toh kikot gel len nasatah alhan, hiche gelpi chun asuhgam jeh u chun min Pathen ataitom tan ahi. Ijeh inem itile hichu nasa behseh jeng ahi. Thuphon bung 16, chang 1 na pat chang 21 chan.